Everyone, welcome back to my channel. Hinkhe hani hoi lamsogo ani channel o kha khaino jotono kaham wngna hinwi. Hinkhe ang bo kaham no, hinkhe tini ang Kharchi puja thangwi tongo, nong ani thumbnail o nugwi no sai mankha na. Hinkhe tabuk hinkhe nokhor sinai nai tongnai ani video puila simi paithak jora. Tono paiwi ikhoro gari nasing tonglaio bathak laiwi. Yang Chulbuli khe taksi, ba bini aswk sajwkma time kwrwi kha ta taksi oro phaise lama. Time maliya guys, tokon makeup rok khe kom wngkha. Mwkhang som tong sio, aswk makeup kom wngmani. Nopare school o time kwrwi, nopare school tong tabuk. Aswk mara. Hinkhe traffic jam ni bagwi chwng Khairpur o kwchai tongkha, tangwi hinkhe ang obo voice over ma rwkha ani background o gan tamwi tongmani bagwi. Hinkhe je sajwk phaimani jotono se kak tham bai khe ang tai tam khaisina ba naithokna bagwi sajwk phaimani sitra sing thangsi o teibo golom twi bai. Hinkhe chwng sok paikha bisingo gari ma tlangliya tangwi hinkhe borok belai kwbangma. Tei tabuk hinkhe bisingo habwi tongo satung tongmani risi hwnwi ma naisio hinkhe. Iko aswk khe borok kwbangma, aswk khe borok kwbangma, lama ni simi no gari rok jam. Hinkhe hor hinkhe teibo borok bangkha na, ang oro khe manwi rok phalwi tongo, kwbangma manwi manthogo. Oro khe khum chara rok manthogo, norok je pai phaina kha pai phai mano, mela tongkho. Hinkhe naidi yang khe dogan mamang, pera ni dogan mamang, hinkhe chwng khe oro paiglak alka jaga thangwi pai suno. Hinkhe haino jobordosti se pera paidi paidi hinwi sopre lai oro. Kobor mang no ang borok. Chwng kha jotono himwi phai tongo nana simi. Sob sai kelai himnai maya bo. Chol chol. Khe oro hinkhe mura rok manthogo iko naidi. Ang satung tongmani bai camera rok kaham khe naisik se maliya no nukliya. Iko mo hwnkhe chwng tabuk mwtaini mondir lama borok bangmani naidi. Hello guys, songni bagwi tini ang kaisa game twi phaikha, norok o game no download khai di. Phone number bai no login khai thangwi mano, hwnkhe swkang para ni thani tabuk ang nono thangwi phunukgwna. Hwnkhe puila no ang nono 777 game thangwi phunuknai. Oh yes, iko naidi ang puila no se big win wng paikha, hwnkhe tabuk ta kaisa thangwi phunukgwna. Yes, omo bo naidi iko super win wng paikha. Oh. Hinkhe oro kwbangma no game tongo, norok je thwngna muchungmani thwngwi mano. Hinkhe tabuk hinkhe ang nono rocket game thwngwi phunuknai. Hinkhe ang oro puila no 2 taka bai start khaikha. Mo hinkhe nijini kwpalo bujiwi tabuk ang bo ani kwpalo bujiwi thwngwi naigwna ta. Twi. Oh. Hinkhe ang puila 2 taka rang bai thangma naidi, eko ani rang double sing tongkha. Hinkhe ang nono sai tongmani nijini kwpalo bujiwi hinwi khwnadi, 2 taka bai thangmani ani rang double wng tongo. Norok bo ang haikhe no nogo aswk twi rang ajina muchung khe nang o game no thwngwi rang aji mano. Hinkhe iko naidi yang twi withdraw khainani bo kwlaisa norok award number rwui no withdraw khainai mano. Hinkhe deposit iko yang twi deposit khai mano link hinkhe ani comment pin go ang ri rwnai. Jate download khai thwnglaidi. Yang khe jotono dokan mamang, hinkhe yang khe Chulbuli song phai tonglaio. Ang nana khe himaya, yang romwi himwi tongo bo. Borok kwbangma phari tei bo mara sura. Himaya ta yakung bo nosto bini. Hinkhe tabuk khe chwng yang thangwi tonglaio. O ma, borok bangmani. Yo, aswk khe borok bangmani naidi, line se romlaijak, hinkhe chwng khe o dogano pera rok paina bagwi phailaikha. Hinkhe joto manwi manthogo, chwng oro mangno joto kisu pai tlang thangbai sinai. Pera rok to pai paikha, iko doka the sindor, o dogano pai paikha. Hinkhe je nangmani bono pack khai horo, bono kunu sana nangya, omo rwdi, omo rwdi hinwi. Hinkhe tabuk hinkhe chwng orono juta khoi kwlang thangnai, juta khulugwi thangnai, line rokmani aswk kolokma o mayo, aro bus tongnani teibo tongphalamung tongphalamung twi thangnani. Hinkhe naidi oro kali bo wngjak. ऐसा गंदा काम करो तो बहुत मारेगा, बहुत मारेगा। Naidi walai tonglai sio borok. Oro khe gan bai guitar bai khe tamwi tonglaio. Twi sarchai nagana swkang puila no. Hinkhe oro khe tamjani kha tamo bo saimaliya. Basi rok tamlaio hinkhe borok. Aswk khe borok kwbangma omayo satung mutung man tongman ma hai lagan se dagar hablai bwlasa. Naidi. Ma thakara kasukang. Hingke iko naidi mwtai. Ya hingke kok bwlwi tonglaio. Khe o bus twina thang phuru jemon khe ma thakra kakha. Haino usi gusi hablaio. Mane chini borok rok ya ta wansa rok. Usi gusi hablaio. Joli mani ang khe joli mani. Boni borok rok no simi line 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 hwn satiya. Chini borok no simi line line hwnwi doi hablaiya bong borok no khe line romna se nangya ai khe hablo. Aswk khe chalak ma thakra kamani ang. Pura bali ma phai borok rok bai. Hingke tabuk hingke chwng bus rok berai bari baru baiwi. Tabuk chwng oro achugwi tongo, kisa rest khaiwi kolomani kolomani. Yang khai nokho somwi tongkha watwi wana saniya. Na hingka hingke lengjakma bai kaisa chanai tongjak kha bo. Hingke yang khai photo bujagwi tonglaio. Photo bujak tonglaio kwnwi no jono waisa waisa. Yang khai cameraman. Wah, post na kwrwngmai mani post mani. Khana thongmani budul budul yang khaksa digi khe nokha somjak. Yang digi hingke waisa nokha budul budul wngwi kuphur kuphur wngwi naisik tongmani. Hingke oro hingke je chini pujari rok tongo o nogo naidi bongni nokbo naithokmani. Hingke aro chini pujari masa. Oro bo mwtai tongo, bisingo habliya ang borok kwbangma. Abo ta hapna taisa kos kolom jago na bagwi ang habwi liya bisingo. Bisingo thai khulumwi phaikha, o ma jaga kesep kolomwi kolomwi komthe komthe kok baikha. Hingke a bisingo omo asida tongmani hingke omo khulumwi omo twi phaikha. Hingke nogo nukha na o jaga o borok kwbangma ma kolomani phaikha. Oro khe chwng dupkathi mombati phwrangmani jaga. Hingke nogo phwrangna phwrang paimano haiphano ang khe phwrangliya. Yang nana khe phwrangwi tongo. Aswk khe borok kwbangma iko naidi oro. Duplicate na? Aha, original. Straight point na. Jing phai je baba. Chwngno omo free bo phului kwlang thanga tanga hinkhe chwng saka da bono rang kwrwi chini yago. Rang salo phului kwlang ni hin sako bo rang salo phului kwlang thanga. Chwng busuk bai kha tabuk hinkhe kisa phataro thangwi berai naigena ano jora rok bwtwi. Tao thadok o thago hinkhe phalbang phalbang tungma bagwi mwtwi thangkha lengjagwi iko naibidi. Tagor phaisi kisa santi khe ma tongsuo. Naidi kolomani yaksa yaksa digi kajol kwrwi kha yaksa digi tei kaisa tongkho. Kolom twi bai swkak thangbai sio burung hai maria. Ano juta ri kwlangmani o jaga juta rok kaui tabuk kisa. Henta los tongo yang khatung naikhe se waisa mwkhang se songkrai phai ani khe tungman tungmani bahai khe typing thangjak nai teisa gari o. Jaga o bwswk masa tilok khuli rw do. Hwnkhe ang bono rang change kwrwi ang bono rimai ang khe dena dena hin san tongkha. Dena dena hin san tongkha. ये देना। ये देना, मैं तेरे वास्ते नाची रे। देना। मैं भी नाचा, मेरे को दो। Hwnkhe ma thangkha tomang chamang se bo. Mane phului rw, hwnkhe ang sasi maliya, buphuru phului rwkha. Hwnkhe bo rima rwkha. Hwnkhe yang khe manwi rok phalmani jaga iko naidi. Oisa naithok khe guri tongkha iko. Bokha bwrwichwk banaya, nosto hada iko. Oro Oro earrings ta naithok kwbang kwbang hinkhe chwng to pai paikha, hinkhe nogo thangwi phunuk sino bo bo paikha. Ni mami bagwi paikha, hinkhe yang khe dukan malik. Bo onek no lab hoise, amra eto jon kinche je. Koto? 10 taka. Bangla pan, sathi pan, misti pan, sob. Bangla pan to. Bangla pan, 5 taka bo. Sathi pan, 20 taka. Yang hwnkhe jotono dukan mama. Ini han phaimala lagi omoro kak thamai kha. Watwi se wai tongkha watwi. Nokha se somya. Nokha kwchwng se watwi kwlai tongkha. Hwnkhe tai tang phai hwnwi berai ma yang tongkha. Oro no dukano kaisa jaga ma batharwi ma tongkha. Wngkha se mano. Pailai diya, haino nailai tiro, mora rok manwi. Manwi naithok phuru rang yago tong no, tei bo painani. Hingke rang kwrwi khe tamo nailai hino. Are, pusnai naita. Nangna rok na rok. Asik bai ani bwsai rok rang jani chenani bagwi kwlangmani. Oh. Tago rang kaisa. Na ku kari gala. Kari gare. Kari kulari ni jala de. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Wow. Naithok kwchwngwi tongkha na re. Oro di pheno manthogo hai phano ano tong bagwi ang paiya no. Rokni bagwi khe balloon rok manthogo, hwnkhe chwng tabuk teisa nogo thangnani lama o phaikha. Tang hwnkhe chwng jotono bus rok rwi paikha, berai paikha, watwi bo wai tongo. Watwi waisa thagwi se taksa tongwi tongphikha hwnkhe ba chwng tabuk teisa nogo thangsinai kiphilwi satung tungmani tongma wngla kha, mwkhang rok khambai naikha. Oro amra manthogo yang dukan, hwnkhe amra mamang pura phalo. ये क्या है? कितना है ग्लास में? 50। वाह, 40 का नहीं होगा क्या? ठीक है, एक ग्लास दे दो। थोड़ा ज्यादा देना भैया, थोड़ा ज्यादा देना। Hoku, hoku kayo mo. वाह दीदी, वाह दीदी। नहीं, नहीं। दीदी, वाह दीदी। Wah di. Wah kha soko no ha bla ha. Bukung di rohola? Maya. Hoko se rohola nangya automatic se bukung di kokoi phaio. Hamor nai miyang thangka ho samani bahai. Damkok ni flag nang mani. Bahai wngkha sare. Damkok ni flag nang mani. Aram nangjak suka bukhuk se thal kar thang si pura borok chama hai. Yo ta yang bwskang thang kisa berai gana. Bogwi se o dogan malik no Fevicol wng serjak, Fevikwik hema se. Borok bo mwnwi tong hana hari. Koloma rogo jesphano borok matha kala kaimani Fevicol rok wng serjak. Chosma pailai nailai mani oro nai nailai chosma kwbangma. Thoi khunai reng. Kala chosma. Kala chosma. Khuna chosma asu saka ko thuba haya. Satung tung bai mani oma o. Tam nailai naro. Lo naithokmani o malik damsi khayang tongsi o. Atu komao. Hinkhe ang je putla naisingmani khe ma pailiya, hai phano omo second choice wngkha, omo khe nai paikha, ajis phano 200 taka khai. Enta hainani obo. Ba naithok suka iko. O bag paimani 100 taka khaiwi, iko nai naithok. 100 taka bai man tongo, 100 taka. Sajana rok phalo. Achar rok phalo. Ke gari sapai khe kolomani, kolomani nogo thangwi phunuk sio no ang tam tam. A few moments later. Hingke naidi mwkhang kajol o siljak bai sitra wngwi phai paikha hingke kwba suka, kwba suka ang kwbamani gari o thasi lak paikha. Ha? Bini bag bisingo. Ye mo khe nana songni manwi cup rok, karai rok, twk rok, mo 100 taka, mo 100 taka, cup khe bwswk? 50 taka to soita oi. Cup khe 50 taka soita oi, omo khe bwswk ma rwkha sa? Jora 50, lap sing khwla ha. Lap sing khwla sana. Samni gari obo? Oh. Hinkhe ang nogo sokpai tang nongno manwi phunukgani. Mo hinkhe khunjuni ring, mo khe mani bagwi paimani. Mo khe ani bagwi. Hinkhe mo bani bagwi ang belai kheno thukjakha. Hinkhe mo khe thasungni achar, mo khe kwkhwi, kwrwi chini kwbang bo tongo, chini kom bo tongo, mo khe kwkhwi pho, hinkhe omo twi phaikhe kwkhwi no. Hinkhe mo khe nimki, 20 takani paitwi phaimani, 20 takani aswk kwbangma mano hinwi uansuk maya ang, pura kwbangma. Hinkhe omo hinkhe ani phutla naidi naithokmani, ang bo naithokjak sukha, 200 taka khai paio omo. Hinkhe mo khe to mwtai prosad se, mo hinkhe tal bora. Ang twi kwtwi rok bisi chai maya, hai phano paitwi phaikha chanani hinwi no, hinkhe mo khe bag. O bag no naithokha no jono comment khai sadi, matro 100 taka khe paio o bag. Mani bagwi naithokjak sukha ang o bag no. Hinkhe room o sok paikha ang tabuk no lama soroni. Hinkhe tini ni bagwi vlog aswk no, next vlog tei nukman phina and like share comment khaina ta pokdi jotono, bye.